Tuleb välja niimoodi, et millegi pärast meil Eestis niisuguse Patina kui õpik oli või kus, tema õpilane kus viin minu õpetaja ja meie nii-öelda punt koos nüüd noorte meestega, et meil niisugusi inimesi, kes noh, ühelt poolt on uudishimulikud, tahavad teada saada, aga teiselt poolt, kellel on ka olemas vastavad teadmised, noh, füüsika, matemaatika alal ja nii edasi, on täiesti olemas, et niisuguste väga põhjapanevate probleemidega tegeleda. Ja oluline on see, et meie noored, kes tõesti noh, tunnevad uudishimu ja tahavad nüüd loodusest aru saada, et need õpiksid peale kõige muuga korralikult füüsikat ja matemaatikat, sest ilma selleta ei ole niisugust asjast arusaamine võimalik. Aga muidugi seda on vaja ka noh, väga palju mujal. Miks meil näiteks inseneri, kuidas nüüd öelda, miks meil Eesti ei ole, nagu öeldakse, kõrgtehnoloogia põhine? Miks näiteks Soome on ja meie ei ole? Vahe on selles, et Soomes on haridus palju paremini korraldatud. Seal on insenere ja üldse nii-öelda niisuguse täppis õppimisega alates juba koolidest. See on palju parem ja teiseks on seal koolides juba niisugune kuidas seda loovust õpetab. Ta ei ole mitte niisugune tuupimine, vaid sa pead asjast aru saamine. Muide, miks on juutide hulgas nii palju noh, väga tuntud teadlasi ja üldse nii-öelda kultuuritippe, noh, kõigil aladel. Juudi kasvatus on noh, läbi aasta tuhandete olnud niimoodi, et sa pead asjast aru saama, sa pead, ei tuubi midagi pähe, vaid sa pead seletama, miks see niimoodi on. Vaid see on väga oluline ja see ongi õpetus, mida ka nüüd, nüüd sellest teadusest praegu oleks meie niisugune kasvatuskool peab muutuma selles suunas, et ta oleks rohkem niisugune, kuidas olla, avastuslik. Ja see, et see tegelikult võimalik on, seda noh, näitavad teiste maade kogemust. Ja muide Eestis on see siin seal ikkagi väga hästi tehtud. No kas või see, ütleme Skype meeskond, see on ju tegelikult kahe kooli, Tartu, Miina, Härma ja vist Tallinnas oli see ja. Nüüd ma ei mäleta, kas see oli nüüd Reaal või Gustav Vaal, üks neist kahest. Nende nüüd kaks koolipoiste niisugust kampa oma vahel said ka veel kokku ja hakkasid seda asja tegema ja lõpuks sellest kasvaski niimoodi vähe välja. Teiste sõnadega juba koolis pannakse alus vaat niisugusele loomingulisele tegevusele ja kool peab seda soodustama. Muidugi väga raske on just õpetajad, ühesõnaga õpetajad peab olema ka niisugune, kuidas öelda, ta peab ise ka olema niisugune uudishimulik ja püüdma pidevalt nüüd uute asjade poole. See on täiesti võimalik. No minu isa oli ka kooliõpetaja, nii et ma tean, kuidas ta oli väga hea õpetaja.